kostüümset endas. Tantsisid kõige rohkem poistest. Midagi mööda ka ei laulnud. Mis pagan valesti läks siis? No ma ei tea, mis valesti läks. Ju siis fännid magasid. Olid raskest päevatöös aias väsinud ja mõtlesin, ah, ma täna magan, et küll ta ikka edasi saab. Mõtlesid sa ka selle peale, et sina võid olla see, kes sellest saatest nüüd välja langab? Tead, eks ma olen sätinud ennast igal saatel igaks juhuks sellele lainele, et ma lähen ja teen täiega 100%-ga nii palju kui jaksan ja läheb, kuidas läheb, endast annad maksimumi välja või kukkuda siit ükskõik kes, ükskõik millal. Antsid sa siis laval 100%? No, antsin küll. Nii palju kui tuli, rohkem ei tulnud. Ma ei tea, jäi siis väheks või ei jäänud. Mis seal ikka? Oled sa kõdagi pettunud ka praegu? Ei, ma pettunud ei ole, sest mul läks ju väga hästi tegelikult. Sest ma ei oleks isegi oodanud, et ma nii kaugel jõuan. Aga jah, et võib-olla natuke kurb, jah. Sa oled ainult nendest tänastest esinetest, kes on piisavalt vana, et mäletad on neid 80, et mida sa mäletad sellest diskoajastust? Diskoajastust? Arvast, et 70-80, need ei olnud päris minu disko, et ma olin rohkem 90 disko vend. Ja põrandad see kulutatud päris kõvasti, nii et... Said siis nooremad konkurendid hästi hakkama need diskolugudega? Ma arvan küll, väga hästi said hakkama. Mis su muusikud nüüd ennast edasi kujutab? Tead, ma ei oska seda sulle täpselt öelda, aga eks näib. Eks näis, sest ma ei ole nagu mõeld selle peale. Aga on inimesed rääkinud ka või juurde tundud, et tule meile laulma või tule meile laulma või midagi sellist? No eks ikka mängi pakkumise on siin teha bändi ja laulda seal ja laulda seal, et eks näeb. Eks nüüd võib meid kõik järjekord võtta. Keda sa oskad siit soovita? Kes võiks olla see finalist siit? Kes võiks olla see võitja nendest seitsmest, kes nüüd järgi on? Sest mina panustan ja annan oma hääled edaspidi kõik Roosannale päris kindlasti, sest tema on nii noor, ta on nii andekas. Võib-olla ta on natuke liiga noor, aga ma loodan, et see ei saa talle takistuseks ja seal tuleb suur asi. Aga kui just te koos kolmekesi seal laval seisid, mõtsid ka, et parem tema kui mina? Issand, ta oli ka laval ju. Oli, jah. Ma ei tea, mis teil viga on inimesed. Ta on väga hea laulja, nii et selles mõttes, et mina panustan Roosanna peale. Going